Бзиала шәаабеит. 33 шықәса раԥхьа, 26 октиабр азыҳәан, абра Очамчыра ақалақь аҿы имҩаԥысит ахҭысқәа, ахаан иаҳхамышҭуа, убысшәа избоит, ианҵам, иҳәам, иҩым, иҵегь ирацәаны иҟоушәа. Аиаша аҭоурых иазынхар сҭахуп, ари ҳаицәажәара иахәаԥшуа издыруеит, агәынамӡара шьоук рҿы ицәырнагоит, избанзар, избан скорпион мацара ҳәа, аха убри ҳара иҳамоу ателехәаԥшраҿы адырраҭараҿы уаҟа Нодар Какубаа далахәӡамызт, аскорпион акомандир. Убри нас хәыҷык сгәы иҵхон акы, насгьы, иаҳҳәап, егьырҭ архәҭақәагьы рҭоурых уаҩҵас иҭҵааӡам, аха иахьа убысшәа сгәы иаанагоит, ҳазыҟаҵамшәа, иҵегьы урҭгьы аҷкәынцәа иалахәқәаз ԥшааны егьины, нас иацаҳҵоит ҳдырраҭара. Иара убас даараӡа имаҷны иаҳдыруеит абри абаржа адесант иӡхыҵраны иҟаз аҭоурыхгьы. Имаҷӡаны иаҳдыруеит уаҟа иҭаз шаҟаҩы ыҟаз, изусҭцәаз, уаҟа ирхыргаз, егьи зегьы убри аҭоурыхгьы иаартны, абас акәамаҵама зегьы ҭҵааны иҳамаӡам аҟынтәи, абас ихацҳаркып нас хәыҷы-хәыҷла, издыруада, иара асахьа иҟаҵәҟьаз аҭоурых аҿы иаҳзааныжьуазар. Уажәы ацәажәара Нодар ила салагоит, раԥхьаӡа иргыланы Скорпион аҭоурых иааркьаҿӡаны, Скорпион захьӡу, избан, ишԥаҟалеи, нас аибашьра ианалага шаҟа ирласны аҽеидкылара шәалагеи, насгьы абас Скорпион ҳәа шәшьақәгылан шәеиҿкааны шәанбаҟалеи? Ажәа усҭоит. Абра ҳара ҳаналалоз Скорпионаа ҳхыԥхьаӡара 56-ҩык ҳаҟан. Аха ҳара ҳадагьы абра Оҭар Ламиа дтәоуп, иҷкәынцәагьы ыҟан, ԥыҭҩык, нас уи аҟара ыҟамызт, аха урҭгьы ԥыҭҩык ыҟан. Даҽа ҩыџьа аҷкәынцәа ҳацын, разведка ҳәа, нас аԥшыхәыҩцәа ҳалазгалаз, ҳара ҳалалаанӡа игәазҭахьаз. Ҵәырҵәымиа ҷкәынаки Гогиа, Зураб ҳәа дыҟоуп, ишьаҳаб, иахьагьы иԥсы ҭоуп, дгәагьиоуп, егьи Гагра дынхоит, Ҵәырҵәымиа, убарҭ ҩыџьа роуп ҳалазгалаз. Убарҭ аламҵакәа ҳара 56 ҳхыԥхьаӡара анаҩс, Убри аиҿкаара ишԥалагеи, иалагада аиҿкаара? Убри хәыҷык ихасырҭәаар сҭахын, убри Скорпион ҳхала ҳакәӡам, нас уи аҟара ыҟамызт, аха нас Баламут рыцҳа ҳәа даҟан, Оҭар Ламиа, нас ара иҭахаз Вахо Цыцхлаӡе, убырҭ нас Оҭар Качевич игруппаҿы иаан ԥыҭҩык. Егьи нас аибашьра Скорпион ишалагаз убыс ауп, иааркьаҿны 2-3 минуҭ ишәасҳәоит. Абра аибашьра аныҟалаз аҽны, ҳара абри атрасса ҳанын, амҩа ду ҳанын, ашәарҭарақәа аҟан, иҟоу ҳбоит ҳәа Валера Кәагәышвили, иԥсаҭа бзиахааит, адунеи иԥсаххьеит, орден Леон иман, Славик Дачиа орден Леон иман, дуаҩызаз аҷкәын. Абарҭ аҩыџьеи сареи са смашьына алаӷәхәреи ҳаннеи ус рҳәеит убри иагылаз аҷкәынцәа. Усҟан ишәгәалашәоит, ҳҽеиҩшан ҳаҟан, ақырҭқәа хазы игылан, ҳара ҳтәқәа хазы игылан, ҳашнеиуаз, рҳәеит, абас шьоукы алалеит, изусҭцәоу ҳаздырам, агырқәа ракәу, ақырҭқәа ракәу рҳәеит. Ҳҿынаҳхан ҳашнеиуаз аҽгәара ҳнаӡаанӡа. Иаауеит армада, ртельняшкақәа, рычкеиқәа рышәҵаны, авертолиот рхагылоуп амашьынақәа. Уи 14 август азы. Август 14 рзыҳәа, сааҭ 10 рыбжазыҳәа. Саргьы абџьар сыман, аха ҽны исымамызт. Уи ҳақәҿиеит иахьсымамыз, иҳалшоз сыздырам, аха машәыр ҳзеибауан, ҳрашьуазар акәхарын. Ҳаагьежьын, абас ҳрылагәан, апост аҟынӡа ҳааит, Лахәреи апост. Ҳаагьежьын, Тҟәарчал ҳааит. Аибашьра иалагеит, абас иалалеит ақырҭқәа ҳҳәан, аӡәы ихы имҵеит, ҟалашьа амаӡам, иабатәи еибашьроу рҳәеит, ҳаицәажәан ҳаҟоуп. Ихашәҵозар, аибашьра иалагеит ҳәа раҳҳәеит. Убра ҳашгылаз уамак мҵыцкәан, сааҭк, сааҭки бжаки аҩныҵҟала аидысларақәа ҟалеит, убысҟан аԥхьа дҭахеит Валера Нарсиа. Убра дҭахеит Тҟәарчалтәи аҷкәын аԥхьа. Уи нас ҽа иҵегьы аҷкәынцәа иаҭарҳәоит, ахәылбыҽха нас Акәыҵниа ҷкәын дҳацәҭахеит, Агәагьиа ҷкәын дҳацәҭахеит, аухаҵәҟьа ҳара, нас урысшәала иҳәозар, мы не ждали, в бой вступили в тот же день вечером. Аха убранӡа абра епизодк шәасҳәоит. 40-ҩык ҳаԥшаан убра Тҟәарчал. Славик Дачиа дыҟоуп, сара сыҟоуп, Заур Зыхәба дыҟоуп. Аҩны абџьар сыман, нас автомат. Абри ишьҭысхып, нас амелкашка ҳәа ишьҭоу абри сыман, егьин аҩны исымақәаз ишьҭаҳхырц ҳашнеиуаз, карьер ҳәа иашьҭоуп, нас абна ҳашнеиуаз, ари ас ишәҵаны папык ҳмашьына дааԥырагылт ҳаимшьҭуа. Дхагоума, аниаха ҳамоума ҳгәахәт, аха нас дрыцҳаҳшьан, аӡәи-аӡәи ҳаиқәтәаны абри ахәбатәи ашкол аповорот агьежьырҭаҿы абра ҳааникылт, абра шәаагыл, амашьына шәҭыҵроуп, иҳәеит. Бзиоуп ҳҳәан, ҳҭыҵит, нас дбыргуп. Абас ҳааиргылеит, ԥшьыхәҩык роума ҳаицуп. Сара зегьы среиҵоуп, нас егьырҭ адуқәа ирҩызцәоуп, рзыхәба иҩызцәагьы. У вас, говорит, я знаю, что началась война. Вы, говорит, выиграете, а предводителем, командиром будет вот это, иҳәан, инацәа аасықәикит. Ԥыҭҩык иҳаибарччеит, егьи дареи. Шәидыруазма ус? Дунеихаан дсымбацызт, иҳәеит, дцеит, даҳхашҭит. Ани иаха ҳамоума, ҳабџьарқәа шьҭахьт, абри ашьҭахь Заур Зыхәба аибашьра анеилгаз, уара абри апап иҳаиҳәаз угәалашәо ҳәа исгәалаиршәоит. Абри акридыруан иҳәо, иара ус ргәы ҟасҵап ҳәа иҳәо сыздырам, аха аԥхьатәи амш абас ҳалагеит. Абри ауп исҳәарц исҭахыз, аха убригьы анцәа ҳаибеит. Нас иара агәыԥ Скорпион заахьӡышәҵаз Гиз убыс? Абри аԥхьа Скорпион иҟаӡамызт Ирина. Аԥхьа ҳара абри са сгруппа иалаз аспортсменцәа убарҭ рыла ҳалагеит. Сара нас акарате иазыҟасҵон, егьиуан, иԥсаҭа бзиахааит, Рудик Хәыҷбашьагь са сҟны дыҟан, уи ашьҭахь нас адесант. Усҟан аҿар рацәаны уара иудгылан, ирызҳауан, улаԥш рхын. Убыс ҳалагеит аԥхьа, нас аҷкәынцәа, ара Руслан Џьелиа дтәоуп, егьиуп аҷкәынцәа, Бесик Кәыҵниа иоума, ара зегь нас аӡә дуцәа бжьахар, ҽаӡә игәы иалсуа, ара ҳқыҭа аҟынтәи аҷкәынцәа абра итәоу зегь ҳқыҭа ауаа роуп, абра Ардон Бегемо иоума, Надар Бакателиа иоума, Рауль Ԥилиа иоума, ҳқыҭа аҟынтәи ирацәаҩны ҳхаҵгылеит. Нас ҳҽеидаҳкыло, ну, аԥхьа уамак ҳрацәамызт, ус ҳаӡбеит. Гена Дачи иҳәеит, уара абри Скорпион апозывной сыман, Афганистан, иҳәеит, иахьӡ ҳҵап, иҳәан. Бзиоуп, уамакгьы ҳрацәам, аха Скорпион ахьӡ ҳҵап. Афганистан иеибашьуаз уи аԥышәа иман. Ааи, абри ахьӡ ҳҵап, иҳәан, ҳашмаҷу ала уажәазы Скорпион ҳахьӡыз, аурыс иҳәашьа, нас малану кусаемся больно ҳәа абри Гена ибзоурала иахьӡ ҳҵеит. Нас аԥхьа 50-ҩык рҟынӡа аҟан, нас 60-ҩык, 180-ҩык, аҵыхәтәаны 220-ҩык рҟынӡа ҳнеит. Абас ҳҽеиҿаҳкааит, нас ижәдыруоуп, нас ҳдәықәлеит. Еиҳарак иахьа ҳзеизаз Очамчыратәи аоперациа алацәажәара азыҳәаноуп, убри аҟынтәи шәара шәгәыԥ ишԥашәыԥхьаӡо, ҳасабтәны ишәзықәгылаз, ҵас ишәымаз, иҟаҵатәуп ҳәа ижәдыруаз, насгьы шәара шәалахәра шыҟалаз убри аҭоурых еиҭаҳҳәап, досу ииҭаху иаҳа иаликаауа ахҭыс далацәажәар ҟалоит, аха уара уалагар сҭахуп. Гагра анырга ашьҭахь, аиаша уҳәароуп, уҭоурых инарҳәы-аарҳәны уалацәажәара иҽеихаӡом. Анҭ ақырҭқәа ишыҟарҵо еиԥш, иахьа акы рҳәоит, уаҵәы акы рҳәоит, ианырҭаху инадырҳәы-аадырҳәуеит. Ари ҭоурыхуп, ари ишиашоу ицароуп. Ари нас урокны аҿар аԥхьаҟа џьарак иақәшәозаргьы убригьы рдыруазароуп. Нас ари Гагра анырга ҳаргьы амҵәыжәҩақәа ҳауит, ҳгәырӷьеит. Анахь ҳашьцәа рыҽдырӷәӷәеит, ҳаргьы абра Очамчыра ахы иаҳзақәитәуаз, Гагра ҟамлазҭгьы Очамчыратәи аоперациа ҟалаӡомызт. Абри абас ианыҟала, нас Мираб Кьышьмариа ҳҩыза ҷкәын, усҟан нас Восточный фронт аиҳабыс даман, абри Очамчыра ҳгароуп ҳәа абас адҵа аныҟаиҵа, ну, Скорпион усҟан зегь реиҳа идуны иҟан иара агруппа. Иаха сара сизыӡырҩуан Мираб Кьышьмариа ааигәа, усҟаны ақалақь ахы иақәиҭаҳтәуеит ҳәа ус еиԥш ҳгәы иҭаӡамызт. Ҳара ишаҳдыруаз усоуп. Шәара ишыжәдыруаз ауп ишысҭаху. Ҳара ишаҳдыруаз усоуп, избанда уи ҟарҵалоит, штрафной баталион ҳәа иахьцо рамҳәаӡакәа идәықәырҵоит, аподкрепление неиуеит ҳәа. Аха уаҩ днеиӡом, ус ианыҟалогьы ыҟоуп, аха ара ишыҟалаз жәбома, нас боеспособная группа, нас иаҳа ирацәаны иҟаз уи аӡәы егьырҭ игмыгны еибашьуан, Тҟәарчал аҷкәынцәа, ус акәӡам исҳәарц, аха имаҷ-маҷын иҟан. Убри аҟынтә иҳазхеидкылан иҟаз иаҳа алшара змаз ҳәа Ласточкеи ҳареи ҳааидырҵан. Ну, снапы ианырҵ. Шәеицын, да, Ласточка и Скорпион, шәеицын? Ҳа ҳрацәан, нас иаҳа урҭ иҵегь аҽеибыҭара иаҿын макьана, нас, аха абас иаҳа боеспособный ҳәа иԥхьаӡаз ҳаидҵаны, Оҭар Ламиа Аԥсны афырхаҵа. Аха усҟан, нас, ҳара 56-ҩык рҟынӡа ҳаан, даргьы 15-ҩык рҟынӡа аан, аха ҳхеидкылан, нас уи ахыԥхьаӡара есымша аурыс иҳәашьа не всё решает. Афырхаҵа баша ихьӡ рҵомызт, ус ихы мҩаԥимгозҭгьы. Изхысҳәаауа, абра шәцоит. Аштаб абатәаз, убри Мирабраа абатәаз? Мирабраа абра иааигәаӡаны, Баслахәма акәасқьа итәан. Даргьы ааигәаны иҟан, ара уамак хара иҟаӡамызт. Аха Аха зысҳәо убриоуп, убысҟан убыс ҳаицәажәеит, Чанҭа ҩыџьа игруппала лот рҳәеит. Заур Зарандиа, уҳәап, Лакәыт ҳәа зырҳәо. Лакәыт ҳәа зырҳәо Заур Зарандиа, иареи сареи нас абас еибаҳҳәеит, абас ҳаагәыдибакылан ҳаиԥырҵит, Очамчыра ҳаиқәшәоит ҳәа. Аха рыцҳарас иҟалаз уиоуп, арҭ разведчик иаарышьҭыз ус иарҳәеит, ишәзыԥшуп, шәаалар шәындырҵәоит, шәымҩа акуп ҳәа рарҳәеит. Ас аныҟала, нас изаламлац. Дара рыҽныркылеит. Дара рыҽныркылеит. Ари шәыздырӡомызт. Ааи, иаҳдыруаз, арҭ аауеит ҳәа ҳаԥшуп, аха арҭ ас аразведка анрарҳәа, арахь нас уаҷкәынцәа ицызгьы сарҳәон, иаҳбон рҳәеит, ара амца кны ахысра шцоз, дара абра агазовый аппаратура аҟынӡа иааит, аха нас уигьы командирк иаҳасаб ала иҷкәынцәа ҭирхар иҭахымхазар акәхап. Дед игәыԥи шәареи аимадара. Дед игәыԥи ҳареи ҳара ҳсвиазыӡит, Дед игәыԥ арахь иааскьан, ара амилициа рҟынӡа иааин, нас ихынҳәит наҟ. Нас Дед хәыҷык. Ишәгәалашәома, дара ақалақь заҟа сааҭ рзы иалалеи, шәара шәанбалалеи, дара анбалалеи? Дара ҳа ҳаԥхьа иааны ицахьан. Ҳа ҳанааи аӡәгьы дыҟаӡамызт ақалақь аҿы, уаҩԥсы дыҟаӡамызт. Арахь Еибаҳәаны ишәымазма абригь-абригь асааҭ азын? Ҳара по графику ҳааит, абра Баслахә иааин авагон ԥжәар акәын, авзрывчатка ақәҵан. Абаслахә иааин уигьы инеиаанӡа џьара иԥжәеит амҩан, акы аҿаԥами ишыҟала сыздырам, Очамчыранӡа изымааиӡеит, Баслахә иԥжәеит, уа ԥсуакгьы дашьит. Ҳара по установке абри ианԥжәа нахыс ҳалалеит. Аӡәгьы ҳаизымԥшӡеит. Уи шәара иԥыжәжәар акәӡамзи? Тҟәарчалаа роуп, Тҟәарчалнтәи аманит ҭаҵаны идәықәырҵеит абрахь. Сигналс иҳамаз убри акәын, асвиаз аус амур, ҳаиқәымшәар, абри ианԥжәалак, зегь ҳаицалаларц. Ари анԥжәа ҳа ҳалалеит. Наҟтәи аган, Река аганахьалагьы аҷкәынцәа алалоит рҳәан. Сара исыздырам изыхҟьаз, изынԥаз, аха уахь уаҩ дмааит, нас урҭгьы ԥырхагахак роузар акәхап. Абри аоперациа иалахәыз аӡәгьы шәеиқәымшәаӡеи, ақалақь аҿы шәеиқәымшәаӡеи? Скорпион ада аӡәгьы даламлаӡеит, Дед рыцҳа игруппа заа иалалан ицеит, урҭ ааит, ашьҭахь машьынак ааныркылан иҭалан, ишыжәдыруа еиԥш, аҷкәынцәа бзиаӡакәа ҭаблит, рыԥсы сакәыхшоуп, ирыхьыз жәдыруеит. Ааи, издыруеит. Ари даргьы ҳа ҳанырымба акәхап, ҳара шьапыла ҳааиуан, дара заа иалалан. Шәара шәабеиқәшәоз, шәеиқәшәара? Ҳара абра агород аҿы амилициаа рҿы ҳаиқәшәараны ҳаҟан, МВД, убра ҳаиқәшәараны ҳаҟан. Ҳара ара Абыржә ҳахьтәоу уажә ара асасааирҭа ыҟоуп, усҟан араҟа иҟадаз? Абраҟа убысҟан ақырҭқәа штаб рыман. Ҳара абра вышка гылан, акран. Ҳшааиуаз абранӡа аӡәгьы даҳԥырхагамхакәа ҳааит, абра ҳангәарҭа ҳаихсра иалагеит. Нас абрахьынтәи ҳааиасын, ҳаргьы абри аздание аихсра ҳалагеит. Ара акыраамҭа ҳаиҿахысуан, еихәқәаз аҷкәынцәа ауп, ара Ардонбеи Гемуа дырхәит, Гена дырхәит. Нас арҭ дара хыхь иқәтәоуп, рҽыҵәахын, ҳара ҳаҵагылоуп, иҳаихсуеит хыхьынтәи, аурыс ҳәашьа, в упор расстреливают, как куропаток, ҳрыҵагылоуп, ара рҽыҵәахны иоуп дара. Нас ҳҽаҳшан, города ҳалалеит. Планс ишәымаз еиҭа хәыҷык убри еиҭа иаҳҳәап. Планс иҳамаз убри акәын, абарҭ агруппақәа зегь алалар, ҳара ҳгруппа аҩныҵҟа мы бой на себя принимаем, абрахь все силы оттягиваем. Егьырҭ, Дед игруппа роума, Рейкаа роума, Баслахәаа роума, Очамчыра иааиуаз ацҳа ркыр акәын. Абра ааигәа дара рымчқәа шаҟа ыҟаз жәдыруазма? Акымзарак ҳаздырӡомызт, ашьҭахь ус аҳаит, 12-тысячный корпус гылан ҳәа, аха уиаҟара ыҟамызт ҳәоуп са сгәы ишаанаго. Нас ари абаржа Гәдоуҭантәи иаауаз адесант, уи Уигьы рбеит ара бой шцоз. Шәара шәаԥылар акәызма, убри иашоума, шәара шәаԥылар акәызма? Аи, ҳа ҳус аҿы ҳааит, ара иааир акәын, дара зымааиӡеит. Вот наша задача, ҳара ҳус абри акәын, абра ааира. Абра шәааиуан, абаржа? Абаржа ааира акәын, абаржа зымааиӡеит. Ус ишырҳәо усоуп, ателогрейка, абра амотор ааигәа џьара иқәызма, иахәланагалеит. На самом деле, уи рыԥсы ргеит дара иаргьы афара ҳәа адырҩаҽны ишреихсуаз, отбуксировали цәгьала рыԥсы ргеит. Усҟан уа абџьар ақәгылан, абџьар ақәын, 200-ҩык аҷкәынцәа ақәын. Иӡхыҵызҭгьы, Очамчыра ҳгон. Шәыдгыланы Очамчыра ҭашәырцәуама, убыс шәгәы иҭоу? Ус акәын ҳгәы иҭаз. Ҳара ус ауп ишаҳдыруаз. Егьи абџьар ҭан 200-ҩык, абампеқәа ҩба ҭан ҳәоуп ишыздыруа. Ҩбампек ақәгылан, 200-ҩык абџьар рыман, аҷкәынцәа ақәгылан. Урҭ ӡхыҵызгьы Очамчыра ҳгон, избанда, ҳара, ну, нас хәыҷык саԥызшәа исҳәоит, аха ҳаналҵ, Мираб иҳәеит, Очамчыра иалҵхьеит, шәалал ҿыц, иҳәеит. Сара иасҳәеит, Мираб, аҷкәынцәа нырҵәоуп, ԥыҭҩык иалаханы иоуп. Абни иаламлақәаз, акоманда рыҭ, иалалааит шьҭа ҳәа иасҳәеит. Зегь ҳалалазҭгьы, ҳаилгон заа, нас ара иуҳәаша ауп, иумҳәаша ауп, аӡәы игәы изырхьхьаша ауп, аха ари зегьы иртытәны ҳәашьа амаӡам. Уажә абарҭ зегь рыхьӡ сҳәар, имнеиқәаз, ргәы иалсуеит. Избанда убри ашьҭахь ибзиан зхы аазырԥшыз ауп, даара иӷәӷәаӡаны. Убри аҟынтәи ҳзықәшәаз ҳақәшәеит. Абас ҩ-гәаанагарак ыҟоушәа убыс сгәы иаанагоит сара, сзыԥхьахьоу, насгьы сзыӡырҩхьоу аҟынтәи. Акы, Очамчыра ақалақь ҭаҳарцәуеит, избанзар ари Гагра аԥсуаа ианырга ашьҭахь аейфориа ыҟан, агәышьҭыхра ыҟан аҟынтәи имарианы абраҟагьы иалшоит ҳәа агәаанагара ыҟан, уи акы. Егьи аҩбатәи, иара Мераб Кьышьмариа ааигәа сыззыӡырҩыз интервиу аҿы ишиҳәо ала, уҩыза аплан ыҟаӡамызт, планс иҟаз абри абаржа иаԥылатәын, абаржаҿын адесант, нас аруаа ҭатәан, абџьар ыҟан, убри абаржа адкылара, адесант адкылара. Ирина, бара ахшыҩ змоу ажурналисткоуп, бахәаԥш, ажәак басҳәоит. Абаржа ӡхыҵуазар, шәыџьара аӡхыҵырҭоуп, ауаа арҭәны иахьыҟоу, абџьар ахьыҟоу абаржа абра иааины аӡхыгалара урызу? Ну, бабазхәыц нас, абра зегьы иахьреицәоу аҭыԥ аҿы абаржа ааин ара изааиуазма? Задача стояла освободить Очамчире, амна ацҳаҿы амҩа кны, абарҭ ацырхыраан убри акәын, мамзар Кындӷ аума, Тамшь аума, иахьудукылашаз аҭыԥқәа, аукрепление ахьыҟамзи, аҟамзи, ари Очамчыра иааганы абра ар ақәхны иҳаманы Тҟәарчал ҳцозма? Дара, шәара шәыплан аҿы рольс ирымази, ишәыцхыраара акәызма? Ацхыраара акәын. Мамзаргьы еицыжәгара акәызма? Ҳара абра ҳанааилак, абои анааҳарк, аамҭала ҳаиқәшәаны даргьы абра ааир акәын, ақалақь ҭаҳарцәыр акәын. Егьырҭ подразделениақәа, нас, уахь Рекаа роума, Баслахәаа роума, амҩа ркыр акәын, ацҳа ркыр акәын, Очамчыра иазаламло ҳара агород ҭаҳарцәаанӡа. Иара убри амомент азыҳәан иаҿагылаз ӡәыр дыҟоума, иаҿагылоз абри макьана изаацәоуп, абџьар ҳазхома, ауаа ҳазхома, ԥышәа ҳамам ҳәа иаҭахым Очамчыра алалара. Ирина, зегь алалазгьы, ҩ-сааҭк рыла агород ҭаҳарцәуан, абра дтәоуп Ардомби Гемуа. Абџьарқәа ҳаман, аха иҵегь аазгоит, Гәдоуҭаҟа сцоит, иҳәан, Очамчыра ҳалалоит ҳәа аниасҳәа, о, сызцо сара шьҭа, иҳәеит, усгьы Очамчыра ҭаҳарцәуазар ҳәа угәалашәома, агостиница аԥхьа ҳгылан ҳанеицәажәа, ус акәзар сцаӡом, иҳәеит, агород ҭаҳарцәуеит усгьы, Очамчыра ҳгоит. Агәра ганы шәыҟан иаҳгоит ҳәа ақалақь? Акала, мшәа, х-сааҭк агород ҳалан иҟьаҟьаӡа ишеит. Абра ҳалан аӡәгьы дыҟаӡамызт, ибналт, еихеит. Аха ара ҳа ҳтәы ишьыз ҟалеит, ихәыз ҟалеит, нас убри аҩыза епизодк ыҟан, нас абра ҳашнеиуаз иҵегьы аҷкәынцәа ҳцәырхәеит, егьит. Ибналаз ақырҭқәа аруаа ракәызу, ара ауааԥсыра ракәу? Аруаа бналеит, аруаа бналеит, мамзар ҳаурыжьуазма арҭ ара 65-ҩык ауаа ҳалҵын ҳазцарызу, ибналахьан. Аха нас еилыркааит ҳашмаҷыз. Ара ацхыраара аныҟамла, нас АБМП-қәа ҳакәшо иалагеит, аҽеизгара иалагеит. Баламут рыцҳа иҳәеит, Нодар, ҳаушьуеит, аӡәгьы дыҟаӡам абра, иҳәеит. Ааи, ҳцароуп, сҳәан, автомат усгьы апатрон аҭан, нас передернула, ҭыҵын ҽак ҭалеит. Аӡәы сеихсуеит, абра шәынсырҵәоит, убрахь ҳнеироуп, сҳәеит, амни дед дахьнеиз. Рафик рыцҳа, иԥсаҭа бзиахааит. Снапы ааикын, уизыӡырҩи, Баламут ииҳәо аӡәгьы дыҟаӡам. Рафик Качабаа, убри рыхьӡқәа анышәҳәа, рыжәлақәа ишәҳәалар. Рафик Качабаа рыцҳа, Нодар, абра зегь ҳҭахоит, аӡәгьы дыҟаӡам, иҳәеит. Нас саргьы абри сҿыхан сааԥшызшәа, иаҳӡырҩын, иууаӡа уаҩ дыҟаӡам, атехникақәа ҳакәшара иаҿуп гәыр-гәыр-гәыр-гәыр ҳәа абас. Даже аӡә гранатомиотла дихст, аха иақәымшәеит, ҳаҩсны ицеит. Ну, нас саргьы сгаӡазма, нас сазыназхәыц, нахьынтәи уаҩ дмааит, Деди группа ҟамлеит, ари ҟамлеит, Гәдоуҭантәи иааз аӡәгьы дҟамлеит, ҳхала, ахагацәа реиԥш агород ҳалахеит. Убасҟан абаржа ахабар ҳәа акрыжәдыруазма абра шәанаҟаз? Иахьаҟазгьы. Иааны ицама, егьима, акгьы шәыздырӡом? Акымзарак, акымзарак, мшәан. Вообще, даже Деди группа иахьызгьы ҳаздырӡом, ҳа ҳада уаҩ дыҟоуп ҳәа ҳаҟаӡамызт ара. Избанда, связь ус амоуӡеи. Ҳара Шәанбалалеи, асааҭ заҟа рзы ус? Где-то шаҟа рзы ҳалалеи, 3 рзы. Ҳдәықәлеит уа 4:30 ара ҳаҟан, агород аҩныҵҟа ҳаҟан. Ашьыжь. Ашьыжьы, 5 рыбжак. Избанда, инԥжәашьахь шьапылагьы ари, абри лесополоса иҟоу, абри аевкалиптқәа шыҟоу, убыс ауп ҳшааз. Аиаша шиашоу, аҭоурых иазынхарц убри аҩыза ацәажәара мҩаԥаҳгоит ҳәа ус мҳәеит Шоҭа иԥҳа. Ҳәарас иаҭахузеи, Ус иаҭахуп иара ара аҭоурых аӡәгьы еиқәымшәар ақәа. Зны-зынла ҳара ҳахьеидгылоу аибашьра иалахәӡамызт, иугәаламшәаӡо, саргьы уа саҟан ҳәа ус 23 шықәса ҵхьеит. Иргәалашәаӡом ҳәа уҩыза ацәажәарақәа цәырызго ауаагьы ҟалеит. Зегьы алахәызшәа, зегьы еибашьуазшәа, зегьы, избанзар, усҟан еибашьуаз рсиагьы ҳдыруеит, уажәтәи асиа уи еидкылашьа амаӡам. Убриаҟара ҳрацәаҩхеит аибашьцәа. Уи зыхҟьаз сара исыздырам, уи нас аҭоурых иаанарԥшуазар акәхап. Ҳәарас иаҭахуи, ахлымӡаах аҟан амш цәгьа, аиқәымшәарақәа ҟалеит. Иара ахаҭа аоперациа даара ибзианы иҟан, алҵшәагьы бзиахар ауан, ақалақьгьы ахы иақәиҭхон, амш цәгьахеит. Арҭ кәацк зҭаз авагон иацны иаауаз ақәаршаҩы амбатәа афҭила зладыркуаз рсԥычка бааӡеит. Игьежьны ицаны асԥычка ааганы, уи авагонгьы уаҟа ажә аԥыраҳаит, аҭыԥаҿ иааиаанӡа амҩа ахьеихагалаз Баслахә, уаҟа ртанк ӷьын, ахырӷәӷәарҭа ӷәӷәаны иҟан, убра ацҳа иаақәгылан дара ахьтәаз, убри ԥжәар акәын авагон. Авагон ара иаанӡа, ана Баслахә амҩа еихысырҭаҿы убра ажә анаԥыла, убри рҽыԥжәеит. Убри авагон ҳазыԥшын ҳара, авагон ааины ианыԥжәалак, нас акәын ҳара, Толик Ҵырҭәмиа уи са сгәыԥаҿы даҟан. Нас Гаграҟа дцеит, убри, Заур Гогиа, уигьы ара саӡыхьтәуп аҷкәын, урҭ заа амҩа ԥышәаны, амҩа ҿықәқәа ахырӷәӷәарҭақәа аҟан, ус иахьабалак узцаӡомызт. Абра ҳахьтәоунӡа абри ҳабжьысны, аӡәы ҳгәамҭаӡакәа абраҟа амшын аҿықә абраҟа, иаауама абаржа ҳшыԥшуаз абра хыхьынтәи ҳгәарҭеит. Даара ибзианы ҳааит. Убыс еиԥш еиҿкаара аҟан ҳара. Абри шәшааиуаз амҩа хәыҷык исзеиҭашәҳәа. Ҳара абри хыхь, Мыркәыла ухалаанӡа абри Тҟәарчалтәи амҩа ихысырҭеит. Рыбжьара ҳабжьысны шестой раион ҳәа абра абольница аҵаҟала, абра нефтебазала. Аӡеиқәа абна Кьахь Ҳаџьараҭ ҳәа аӷба убри иӡаажьылан, убра ҳцәыцны амшын аҟәарала абранӡа ҳааит, аӡәымзар аӡәы ҳгәеимҭаӡакәа. Ҳара иаҳуалыз абраҟа, ну, ус, аразведка ус, аштаб хада, амилициа ртәоуп иахьыҟоу, убри аштаб ҳгар акәын ҳара. Уи акәын, аха арҭ ара иҟоуп ҳәа аразведка ҳара, ара аӡә дыҟоуп ҳәа ҳаҟаӡамызт, зегь уброуп иахьыҟоу, убыс ауп ҳәа ара ҳангәарҭа, нас аиҿахысра ара иааҳартит. Абаржагьы, нас, иахьӡ уи цқьаны исыздырам, аха иақәтәаз аҷкәынцәа ҳҩызцәоуп, ахысбыжь иаҳбон, аха неишьа ҳзыҟамҵеит, уахь аӷба неитә иҟамлеит рҳәеит. Ус иҟалеит. Ҳара, нас, уажәы абра уаа 60-ҩык раҟара иалалаз, нас, алҵшәа шәаҳаит. Лакәыт наҟынтәи даара акәын, егьырҭ Тҟәарчалаагьы иаанхаз Баслахәаа, ана уатәи аперекресток аҟынтәи усынтәи иаара акәын, Рекаагьы наҟ алыӡга амҩа кны усынтәи иаара акәын. Зегь ҳаиқәшәаны ҳалалазгьы, алҵшәа дугьы ауан, аԥсҭбарагь ҟалаӡомызт убриаҟара. Избанзар, аӡы абранӡа, Валери Ԥлиа ҳәа дыҟоуп, иахьа даҟаӡам. Ира Завьялова деиҳаракын ду, уи аранӡа илзааиуан, дахьыруаз саргьы слышьҭагылан сааиуан, иҳәеит, сынтәа ааҟәрыла сцеит аӡы аашҿаҵәо, иҳәеит, абриаҟара аӡы ыҟан, арациақәа зегьы иаразнак ицәеит, еимадара ҳәагьы ҳамаӡамызт. Аӡиқәа, аӡиқәа. Аиеи, еимадара ҳәагьы ҳмоуӡеит. Ирина Завьялова дызцыдаз? Шәара шәыцын. Ааи. Да, да, агруппа. Аимадара анаҟамла, архәҭақәагь ҳаргьы иҳмоуӡеит, аштабгьы ҳаргьы иҳмоуӡеит, уи аамҭак, маҷк арациақәа, аха акы аус амуӡеит. Ишеит иҟьаҟьаӡа. Ара абас Бџьарла шәаҟәанӡа. Абџьаргьы нас, зегьы иреиҳаз апулемиот, агранат хар ҳамаӡам, амала абџьар зегьы иагьыркӡамызт, Акырхлаа аҷкәын нас. Гена. Одностволка икын, ажәагьы ико икын, аснариадқәа ирыҵаз аан, зегь ҳаиԥхьыргыло, аамҭагьы ари хымз ракәын ицахьаз, уиаҟара опытгьы ыҟаӡам. Гена, Гена. Гена Кархалаа, уи абџьар имазма? Имаӡам. Гаубица ҳәа иаҳҳәон, икын уара, двухстволка икын, одностволка икын. Да, да, гаубица. Еи, еи. Аиқәымшәарақәа убри иҟалеит, избанзар, амшгьы ҳԥырхагахеит. Арациа аус анамоу, ара Дед дааины иҟаиҵаз, иигаз ҳәагьы ҳаздырӡом. Ҳара мацара абарҭ Скорпион, ҳара еицыз абри ҳара, нас ари аанҳажьит. Избанзар, ҳара хадас иҳадыз амилициаҿы аштаб хада убри ауп, убри агара акәын иҳадыз. Ара иҵәахызшәа ҟалеит, аҷкәынцәа ҩыџьа. Нас уи аштаб ахь шәзымцаӡеи? Абра ҳҩахысын. Абра аҩада кварталк ҳцан, ҳаҭәшьаны, абас ҳабжьалан амилициа рахь, убра ҳхы рханы убрахь ҳцон. Нас абраҟа кварталк ҩба ҳнеихьан, аиҿахысра ҟалеит, даргьы ара иҭәны иаламзи, аҷкәынцәа, Чырхьына Џьапуа дырхәит, Вахәа Цицхлаӡе дырхәит. Чырхьына ишьамхы ара иҿаҳәаны, аҷкәынцәа рыхәда инапы хшьны дкәылԥаауа, егьи иӷра иҭашәеит, автомат иикыз Оҭар Кархалаа имаҳә иакәын, ари абџьар шәа ишәҭаххоит ҳәа ииркит, агранат сышә сааншәыжь, са сзыҳәан шәаанымгылан аԥхьаҟа шәцеит. Уи Цицхлаӡе иоума изҳәаз Вахтанг? Ҳара почти амилициа имариашан ҳнеит. Школ аҟынӡа, школ. Аиеи, убранӡа ҳнеит. Аха ара ишьеит, ара аԥсацәагь цәырҵны, шәаама, шәаама, шәаама ҳәа иаҳԥылақәазгьы ҟалеит. Аԥсацәа. Иалаханы иааз. Аԥсацәа амч рымоуп, иааины ас ҟарҵоит ҳәангьы, иара иҟазгьы, ну, аҳәса быргцәагьы. Аха уаҟа нас араҟа Тарас иҳәеит, арахь ишеит, арахь цхыраара ҳәа хысбыжь џьаргьы игаӡом ҳара ҳада. Ну, шьҭа ҳхала ҳшалахаз ауаҩы ибартә иҟан. Ну, нас азнык азы ҳцап зҳәаз ҟалеит, абри ҳхамашәар ҟалоит ҳәа. Абарҭ аҷкәынцәа, убарҭ ҩыџьа рыда, ари ихәызгьы, нас ара ирыцаангылеит, ара итәоуп аҷкәынцәа, хымш ара еилаханы иҟан, нас уи Вахәа дырцәыԥсит, аха даргьы цәгьаԥсышьала ақырҭқәа шьны, амбатә рыхганы иалҵит. Егьырҭ матуаа, егьи абри наҟ ҳамцеи ҳара, иҳашьҭалан агород ргахьеит. Ҳара ара ҳаангылом ҳәа иҳашьҭалан ицеит. Ҳара нас кварталк аҩада ҳцаны ҳалҵит. Вахо Лашәриеи Ваниа Гәыниа абра Очамчыра иаҳдырқәоуп, ахәцәа ҳамоуп рҳәеит, ишәгәалашәома? Абасынтәи ҳцоит рҳәеит. Сара ирасҳәеит, шәымцан, Ардон Бегемуа дахьтәоу, ҳазлааз ала шәца сҳәеит, шәымцан уахь, убри аҟара срыҳәеит, иаҳдырқәоуп абра ҳәеит, убырҭ ҳацырхыраан аперекресток ала, уара аперекресток амҩа акуп, шәызцаӡом. Аха ари, нас, ус ргәаԥхеит дара, ианырмуӡаҵәҟьа, нас уахь еидҵаны идәықәҳҵеит, нас аӡәы заҵәык дызегьҭахеит. Иџьоушьаша анасыԥ, нас, ус иоуп аибашьраҿы, уи аԥхьа дгылоуп, ашьҭахь дгылоуп ҳәа ыҟаӡам, уи арахь, амраҭашәарахьтәи афронт аҿы акомандирцәа тәаны, абас аоперациа абра шәца ҳәа идәықәырҵон. Ҳара Тарас Ачиома, са соума, Лаврик Мқәаб командир полкын, араҟа акомандир Руслан Џьелиа дтәоуп, раԥхьа ҳгыламкәа шәца ҳәа адунеи ахаан ааҭара тәоуп, есқьынгьы аԥхьа ҳгылан. Матуара аҩыџьа, аишьцәа, раб иашьа иԥа ахҩык, Матуа, Ваниа Гәыниа, Цицхлаӡе, Гена Кархалаа, Чырхьына дхәын, убри дрыман ицон. Усҟантәи убрыҭ иалҵны наҟ ианцоз Чырхьына иоуп иргаз. Чырхьына дцеит, Матуаа хҩык иццеит, Вахәа Лашәриа дрыццеит, дарбан? Ваниа Гәыниа. Ваниа Гәыниагь, убырҭ дрыцын. Абарҭ ишнеиуаз акәымкәан, Аалӡга-ҟәараҿы инеит. Аалӡга-ҟәараҿы ианнеи, ианԥшы аперекресток ахьынтәи БМП аауан. БМП аауан, ишааиуаз БМП, Аҷкәын аԥхьа дгылан даауан, абмп иақәтәаз ари аҷкәын ус иҳәеит, умхысын, ус искуеит, иҳәеит аԥсуаа. Ну, рыԥсы шҭоу искуеит, иҳәеит. Агранат акызаҵәык ҳаман, азапал аӡәы иџьыба иҭан, агранат ҽаӡәы икын. Матуа рыцҳа ус иҳәеит, Омар, агранат иршәырц даныҩагыла, азапал са исымоуп, иҳәеит, арахь азапал. Ҽаӡәы аҷкәын аӡәы иџьыба иҭан. Амала убри аԥхьа амни аҷкәын иҩны иааиуаз ишьамхы днықәгылан, Матуа дишьит иаразнак ани аҷкәын иааиуаз. АБМП ԥызжәоит ҳәа агранат анышьҭих, аҷкәынцәа рыуа Ваниа иоума, егьиума аӡәы иџьыба иҭан, азапал ара иоуп, абас данаахьаҳә, пулемиот ала ибӷа ахьеихсын дыршьит. Егьырҭ зегьы рыҽрырымҭарц азыҳәа аӡы иалаԥалеит. Аӡы ианалырга ашьҭахь абри шьоукы астадион аҿы иаргәаҟны иршьқәаз убарҭ, Гена Кархалаа, усоума? Гена Кархалаа уа даҟан, Чырхьынагьы, Чырхьына ишьапы, Џьапуоуп иара, ишьапы, Амиран ихьӡын, ишьапы хәымзи, уаҳа иламкьысӡакәа ишьапы ԥдыртлеит. Ашьа илҵны ицеит. Чырхьына рыцҳа, сышсаҳаз ала, дахьышьҭаз Очамчыра абеи наҟ иахьышьҭарҵаз аҭакәажәцәа инеины абри азонтик ала амни ахәра абас илыртәозаарын рыцҳа. Даара дыргәаҟын дыршьит Чырхьына. Аӡәы деиқәханы дгьежьит, Ваха Ласуриа. Сара схәын, аха абас снапы ҿаҳәаны исыдкылан, абас ҳаишьҭагылан ҳцо. Вахо саԥхьа днеиуеит. Именно Ваха саԥхьа днеиуеит. Ваха Цихлаӡе, да. Абалкон даақәгыланы, абрахь ҳахь даақәгыланы дҳаихсит. Сара нас усгьы снапы искуп, уаҳагьы сылшаӡом, ну, аҷкәынцәа зегьы нас ҳаихҭагылан ҳаннеиуази, иаақәгьежьаан уи ԥыххаа дыргеит минуҭаз Вахо, аха иқәшәеит убысҟан. Амни абалкон аҟынтә ихысыз иоуп Вахо дызхәыз. Нас шәара ашьахь иааиуаз зегьы нас ацхыраара ирҭатәы, уаҳа нас Вахо дыззеитәыз здыруа абарҭ роуп, абарҭ аҩыџьа аҷкәынцәа ицын. 80 шықәса рзы аԥсуаа абри ақәԥара анҳамаз, усҟан ирышьарӡамкәа ақалақь ҳанаала, ахәра иоуеит. Ахәра аниоу, Нодар ус ҳаиҳәеит, ари ахәра иоуеит, џьара ҩнык дыԥхьашәк, ақалақь шьҭа ҳалалахьеит, ақалақь бзгьы иаҳгоит, ус акәын. Нас ҳанеилгалак, ҳахьоу шәнеи, ма ара ҳааны шәаагап ҳәа. Аԥхьаӡатәи аҩны, ҩнык гылан, еихагылак аман. Ҳаҩналан, ацәарҭа ԥхаӡа иаан, ҩналан ицақәаз, иахьӡи, сара саан, Раули, Сарсаниа и Лиони ҳәа дыҟоуп, Аргәын, абарҭ ҳахҩыкгьы абри дышьҭаҳхит, аха убыс дхьанҭахеит, ауаҩы, ну, ихы дарамыхәо дхьанҭахозаап, ҳзышьҭымхит, аарла ҳәа дырҳәаӡо дааган, аҩны дыҩнаҳҵеит. Аҩны дыҩнаҳҵан, нас ателефонгьы уаҵәҟьа снапы ақәшәеит, аҩныҵәҟьа абри рбыжьны. Номерқәак здыруан абра город аԥсуаа инхоз. Сара телефон сасит издыруаз аномер ахь. Шыздыруаз здыруеит абри аномер, абри шакәу здыруеит. Схы шыздыруа сасын, ус иаҳәеит, Неудава ишьҭырхын, Неудава Палиа ҳәа. Ҩ-минуҭк мӡакәа уахь аҭел ианас, ирасҳәеит, иагәара ара ҳшоу еилыркааит, ҳцап наҟ ҽаџьара. Шьҭаҳхын, ну, еиҭак кварталгьы ҳзымнеизи, ԥшьа-ҩнык ҳаҩналеит. Ашьҭахьала аԥхьа акгьы ԥымсӡакәа, ашә ԥымшӡакәа, ҳшоу аӡәгьы мырбаӡакәа, ҳабыс ашьҭахьала ҳаҩналан, иара дхаҳгалеит аҩбатәи аихагылахь. Абарҭ дышьҭаҳҵеит, деилаҳхит, ахы иқәшәеит абрахьтәи аганахьала, бинтқәак ҳаман, аҽакы нҿаҳҳәеит, иара ус иҳәеит, сара уеизгьы иԥсуа соуп, иҳәеит, шәаргьы шәызҭахо, иҳәеит, шәхы зҭашәырхо, иҳәеит. Аграната шәымазар ак сышәҭ, шәара шәца, уеизгьы сҭахоит, иҳәеит. Ну, аха ауаҩы иԥсы шҭоу дкажьны ацара мариаӡам. Уи аҩныҵҟа деиҭагьежьит, абри 545 ҳәа иоуа, уи инилалеит, аҩныҵҟа иҭагьежьуеит, иалҟьан иахьцаз аҭыԥ аҟаӡам. Нас шьҭа ари дҿаҳҳәеит, аҽакы, ну, шьҭа ҳазыԥшуп, ҳаҳтәқәа ианбаргәа ҳәа. Сыԥшыз, атанк аԥхьа иааин, ани аԥхьа ҳзыҩназ аҩны илеихсны ирблит, уа ҳаҩназ иршьит дара. Нас аԥшаара иалагеит аԥсуаа, або, арахь ицеит, арахь ицеит, арахь ицеит. Ҳаҩны иавалеит, ҳазыҩну аҩны. Аграната иҩнарыжьит, акы азал аҿы аҩбагьы иҩнарыжьит. Ҳара ҳҭыԥсны ҳҭоуп, ҳхысӡом. Аха ирацәаҩуп. Нас ашә аатит. Абри аҩны ашә аатын, ҳганахь идәықәлеит ԥшьҩык аҟан. Аӡәы гражданскилагьы лаҳәан, егьырҭ хәҩык аформа ршәыт, ну, иаҳбац абџьаргьы аркуп, аҽагьы. Ԥшьҩык азал ахь иҩналеит, аӡәы ҳахь аара даҿуп. Дшааиуаз ашә анааирт, ҳшааз, ну, гәра рыздырӡом. Нас ҩыџьа деихсын дишьит. Аиеи, дишьын. Ҳаргьы азал аҿы игылақәаз ҳаҩнаԥалан, ҳахҩыкгьы урҭ уаҵәҟьа уа иаҳшьит, аха даанхеит. Иаанхаз именно абри аҩны зтәу иоуп инхаз. Нас уи деилаҳкааит, ус деилаҳкааит, аха иааиҵоз уи дарбануп? Мчыла днаганы ашә ааивартыр иааиҵоз. Ҳхалеит аҩбатәи аихагыларахь ҳхалан, ҳнеизар Вахо, усгьы дынҳажьӡом, ҳнеин дыцәхьан. Абри Вахо Цецхәаӡе итәгьы сҳәар сҭахуп, аибашьра ҟалаанӡа аԥсуа флаг аԥхьаӡа Тҟәарчал инапала иӡахны иҟаҵаны, нерусский ҳәа даан военкомат, гражданский оборона дыҟан. Убри дыҟан сара, Адлеиба ҷкәынак, Акаба Русик, абарҭ афлаг кны ихаҳаргылеит Тҟәарчал, Вахо иҟаиҵаз. Аԥхьаӡа иароуп Тҟәарчал афлаг ахазыргылаз, напала иҵахеит. Убриаҟара игәы Аԥсны азыҳәан убриаҟара игәы ҭбаан, ихы деигӡаӡомызт. Аиҵәа хысаалеит, аҽакы гранатомиот аҷкәынцәа хысит, нас абра Нодар ишыҳәаз, анахь аԥхьа ицеит. Саргьы абахь савалан сышнеиуаз, хҩык збеит. Ҳәара, шәабацо арахь сҳәан, егьи ақырҭцәа ракәзар, арҭ ракәзар, аԥхьа ҳаимӡахьази. Сыстәы дысшьыр аасҭа сшәеит, нас ауаҩы аишьцәа ракәзар, егьа ицәыду. Шәабацо ҳәа, нас са исеихсит. Сырхәын сышкасыжьын, нас дара идырбаны сырхысит, уа ҩыџьа сшьит. Аӡә дыҩны автобус дгылан, алашарақәа иаан, ишгәалашәоз сыздырам, алашарақәа бзианы иаҳбон. Автобус давагылеит ашьҭахьала. Ишьапы ирбаны сынхысит, видимо, иаахаз акәын дандәықәла, уигьы дысшьит. Шьҭа Руслан иҳәеит, ҳалҵроуп, иҳәеит, ара агәыԥқәа ҽеим, иҳәан. Ҳашцоз, ама Кьахьба Ҳажьраҭ ҳәоума, корабль гылан, абанӡа ҳнеихьан, ақырҭцәа ахысра иалагеит, аҳцәа ахысра иалагеит. Иара спулемиот лкымзи, снапы сыхәаӡомызт, ҟәыбас иаанда. Даацәырган, абарҭ рыхьӡ далагеит. Уи иҟалҵаз аиаша азыҳәан. Нас ираахама, иацәшәама, сыздырам, ахысра иаҟәыҵыз урҭгьы. Нас абас шьапыла ҳцеит, аӡы ҳҭалан. Абра нас 85-ҩык раҟара Хыш ҳәа ихьӡуп, нас. Лазариа. Лазариа. Аиеи. Абра ҩнык ҳаҩналт абри аҵыхәахь, абра ҩнык ҳаҩналеит. Ԥшьышәала дҳацәажәеит. Ԥшьышәала иҳәеит, нас агараж ҳҭеицалт, ана гараж ду иҟоуп. Агараж ара сара Очамчыра иахьабалак издыруан, аха агараж ухҵәо иҟоума? Иахьуӡам ҳҭеицалт. Нас иаабаз убра қәак кыдыргылан, агараж ҳахыԥан, арҭ арахь ацара иалагеит. Ара Очамчыра сара есымшара ус ҳаухьеит, иахьихьит. Уахь шәымцан, уахь дара роуп, ҳара абрахь ҳаслак ҳаҟәыҵуашәа, абас 10-ҩык аҟара, ани Гена дахьцаз акәымкәа, 10-ҩык раҟара абрахь ҳаман ҳцеит. Исыман сцеит сара. Дара абрахь еихон, ани Лазариагьы Макгьы цқьа Очамчыра уажә ибазма, аха есымша абарҭ дара рахь деихон, дара рахь зысҳәо абри агород ахь. Агород ахь ихома, отход ҟаҳҵеит, абрахь ҳцалароуп, ҳазлаазгьы абрахь аӡиақәа алоуп, аӡиақәа ҳавнагахьеит. Иара ақалақь аҿы дынхозма, ара шәиниама, мамзаргьы Ани аҩны ҳаҩназгалаз уи Бачлиев ҳәа соуп, иара дынхон, иара иҩны ҳаҩнеиган. Аха нас уа ҳдәылиган, ара сыршьуеит иҳәан. Аиеи, аха Хыш дшәыцны дыҟан. Аиеи, Хышгьы нас аҷкәынцәа хҩык-ԥшьҩык ахаз, ибадырӡом. Хыш Рауль ихьӡын, Лазариа. Рауль ихьӡын. Хыш Лазариа, уи Скорпион далаз. Аиеи, Скорпион. Аи, гәыԥ ала, аи, гәыԥ. Аиеи, аиеи. Андалан, иашоуп. Аиеи. Убарҭ убра ихганы сара исыман сцеит агород ахь имгакәа. Иашоуп, иашоуп. Дара иудыруеит, ашкол аҟынӡа ҳнеит, нахьхьи ашкол аҟынӡа. Ашкол аҟынӡа ҳаннеи, ушьҭа Оҭар, уара, Баламут, егьи Надар зегьы абрахь хҩык-ԥшьҩык ҳааидыҵын, ҳнаскьан, аганахьы ҳаицәажәеит. Иҟаҳҵари, ишԥаҟаҳҵари, ҳцарыма уахь, уаҳа аԥхьаҟа ҳгьежьрыма ҳәа. Избан ҳәа шәҵаауазар, уаҩ даҳбаӡом. Дед рыцҳа, дахьыҟоу ҳамбаӡеи. Ҳара ара город ҳалагылоуп. Егьи Лакәытгьы дааиран дыҟан, уигьы нас ихабар ҳәа егьи ҳаздырӡом. Ушьҭа ус ҳаӡбеит, нас Оҭар ижәымдыруеи, ҳгьежьып ҳәа. Давайте шәҳашьцыланы шәҿаашәхасҵоит сара. Сара Очамчыра аус зуан аашықәса ачаифабрика ааны. Исзымдыруазы мҩа ҟаӡамызт. Даҽа переулок аҩада ҳҩаскьан, нефтебаза аганахьала. Ҳбааӡаны ҳаархәны ацәахьы аӡы ҳҭаланы, иара аӡы мыжда ауха ихыҵны ишԥааз ари аӡы еиқәаҳәо. Ҳарны, Тҟәарчал аганахь ҳхы ҳархеит. Уброуп ҳахьеиқәшәазгьы, шәаргьы ҳаргьы. Гәаҟра ҟамлакәан иалаҳгеит аҷкәынцәа абри агород Очамчыра. Изаацәазҭгьы абри аҩыза аоперациа амҩаԥгара, угәы шԥаанаго? Са сгәы иаанагоит, убыс, убри уажәы зегьы ахәшьаҭара уалагар акы заан, акы иаҳзымдыруаз рацәан, аха усҟан идҳарбеит ҳалшара, аԥсуа идгьыл азыҳәа дышҭахо идыруазаргьы, днеиуеит иахьахәҭоу. Уи дара даара абас иархәыцит. Ҳара, згәы иаанагодаз абриаҟара шыҟаз, 60-ҩык ауаа Очамчыра иалан, абас хылагәыла еиладырҩынтуан. Убри иҟамзар, егьи иҟамзар, аки-аки еицлоуп аиааира ахьаҳнеиз. Уи иаҭахын, ԥсыхәа амаӡамызт ус. Уи акәымзгьы ҽа операциак ма иҟалар акәын. Да, иҳамдыруеи убри аҩыза операциақәа уажә, Ԥышәан, ԥышәан, ԥышәан. Ԥышәан, нас наҟынтәи Западный фронт аҟынтәигьы асмертникцәа ҳәа аҷкәынцәа ахы иаҿалон, ишҭахоз рдыруан, аха ԥсыхәа амаӡамызт, убри аҩыза ашьаҿагь ҟаҵатәын, абригьы аҭахын, убырҭ зегьы ианеицлоуп иахьатәи ҳхақәиҭрагьы ҳиааирагьы аки-аки еицло, еицло абра ҳааит. Избанда убысҟан ҳаналалаз иаҳҿыԥшызгьы рацәахеит, иԥхашьазгьы рацәахеит, изымнеизгьы, изнеизгьы иархәыцит. Например, Дед игруппа ҳәа са проводникс дрыман. Убри, если свою задачу, например, смогли бы, если выполнить арҭ азгьы, то есть убырҭ ааиран иҟан, убырҭ ааиран иҟан милициа ахьыҟоу, сожжённый, старая милициа ахьыҟоу. Где мы должны, ус ҳаиқәшәараны ҳахьыҟаз. Аха урҭ рзымааӡеит. Лакәыт игруппа тоже правильно сделал. Почему? Потому что иара уит, что абраҵәҟьа банкет умак рыман. Урҭ рхынҳәит. Но шәа ишышәҳәо ала, аҷкәынцәа, агород ҳгон ҳҳәеит. Агород ҳара ҳамч ақәхаӡомызт. Наша задача, то, что я знал, исдыруаз убри акәын, абаржа ҳаԥылара. Всё равно ҳаԥылеит, ара акәымкәан даҽаџьара. Абрагь ҳаԥылар акәын, аха ҳара хәыҷык ҳҟьалацәеит, саҳҳәазар акәӡами. Но плюс одно то, что аҷкәынцәа, нас, Надар ихы иоума, уоума, са соума, ҳа ҳаума зегьы, абра ҳаиқәханы ашьҭахьҟа ҳамхынҳәызгьы, даҽакала шәгәы иалымсын, этого фронта вообще не было бы. Весь цвет Тҟәарчальский ҳәа иааз зегьы, абџьар зкыз зегьы абра ҳаҟан. Почти. Плюс-минус 70% абра акәын абџьар иркыз, абри, зегьы абри иаан. Нас, да, костяк, весь костяк здесь был. Ҳхынҳәны сахьӡами, ҳаԥсы ҭаханы ҳамцазгьы, убри Восточный фронт, не знаю, как было бы с ними, этой группой ижәдыруеит. Нас амҩан ианцоз уа ишаҟаз ижәдыруеит. Икәым ҟарҵама, егьырҭ иҟарҵама, егьи ҟарҵама, аха уи агруппа арахь ирымсӡеит, егьи исҳәо. Ари алҵгьы ирымсӡеит. Ацҳа на той стороне иаангылеит. Они вообще сюда не зашли. Абаржа ҳадаҳкылар акәын ҳара. Мамоу, абаржа хынҳәны ицеит ҳәа аинформациа. Информацию мы потом, да, после, иашьҭахьоуп ианҳауз ҳара. Абаржа акәӡам, да, сопровождающий ҳәа, нас уара урысшәала схәыҷы аласҵоит, аха саҭашәымҵан. Сопровождающий иахьӡами, нас, акатер ааит, акатер ааины, ара ус ҳәашьа икылаԥшны ицеит. Нас ауп ҳәа ианаҳдыр, атулуп ахьӡуп, по морской части атулуп мотор ибжьаханы иҟан ҳәа. Узын ихынҳәны ицеит, абараӡә идырхынҳәит. Например, шәара аҷкәынцәа шәахьааз, ҳара бой вообще не слышали мы. Там, да, ари амашьына ашуми, ақәа уан. Гена данырхә, Араҵәҟьоуп дахьырхәозгьы, ҳара арахь ҳабжьалахьан почти. Наҳал ҳцон, ари Завьялова была девочка, Ирина, уи иаб ибџьар лҳаркит. Нас абра ҳашнеиуаз, иара иаанхаз Гогәуа Славик, Гогәуа Оҭар даанхеит усҟан. Ари дхәын, ады хәҩык ҳаанхеит. Абра Виктор. Абра ҳахьгылоу, ҳамашьына ҳахьҭалоз, БРДМ-к ахь, аҷкәынцәа БРДМ-к аан, ақьышә ҵысуа игылоуп. Ира сҳәеит, позови, ребята, гранатомет ааргац. Кого позвать, никого нет. Как никого нет? Оказывается, арахь ҳашьҭахьала аганахь изнеихьазаарын. Убысҟан арҭгьы абои аадмырӡӡеит, убриоуп аԥсы еиқәзырхаз. Нас арахь ҳанца, аӡы ҳарит, уа ҳанаауаз аӡы ҳҭалан ҳааит, аха ҳанцоз, наҟ ҳанцоз изласыгәоз, ӡҟарушь шәмоуп, дырҳәазо зласуаз. Нас атрубақәа аҟан. Атрубақәа ҳавараҿы, абра агаражқәа аҟазаан, МТС-ома, МТ-ома акы ахьӡ убра. Ага, атанкқәа ҭагылан. Атәыла ҳрабгозшәа, аатәахит мо атанкқәа ԥаҩ. Автоматла ԥызжәозма, аха убыс ҳнарбон. Арҭ шәыҭ ҳрымбаӡеит дара. Дара арахь ицеит, ҳара ҳус ахь ҳцеит, хыхь ҳаннеиуп, нас арҭ ҳанеиқәшәаз. Еидырҳәаӡаны сымашцоз. Сурамгьы дахьқәыз, шәарҭ шәыцзоуп сара дшырхәыз. Сурам Кардашь ҳәа зысҳәоз. Убра хыхь ҳаиқәшәеит, убри ҳара ҳанца ашьҭахьоуп абри атрасса дыдракы. Ҳара ҳанаауаз, убри Очамчыра ҳаналалоз, атрасса акӡамызт. Перекресток ҵаҟа итәан, Тҟәарчалтәи аан, Имеркәылатәи итәан. А вот это не было закрыто вообще. Вот после нас мне информацию дали, закрыто. Нас иҵегь еиҿкаара аимадара ыҟазгьы, ақалақь шәгартә иҟазма аҭагылазаашьа, Руслан, угәы шԥаанаго? Ҳара ашкол аны ҳахьгылази, амилициа иахьаҿызи, ахаҳә уршәра инеиуан. Почти агород ҳгеит, аха ацхыраара ҳмоуӡеит. Ацхыраара ҳмоуӡеит. Ҳҩызцәа мааикәа иҳазгаӡомызт, ҳҩызцәа мааикәа иаҳгаргьы иаҳзаанкылаӡомызт, аҷкәынцәа, иаҳзаанкылаӡомызт. Ҳара ҳзадача заҵәык абарџь аԥылара акәын. Абарџь аԥылара зегьы иаҳҳәоит, аиаша уҳәарами. Абарџь ҳзаԥымлаӡеит. Ҳа иаҳхарахама, дара ирхарахама, априрода иахарахама, сеидру ишыҟалаз, ҳзаԥымлаӡеит. Ус шәаҟашәҵаз еиԥш абри шәалан иҳазгоит, сара сахьахәаԥшуаз, аиҳабацәа ишырҳәаз, џьаԥҳаныла, аиаша шәҳәозар, сара исымаз атәы сҳәоит. 87 цыра сыман, ԥсышәа илбозар, 87 штук, апатрон 5,45 зкыз са соуп. Исидор Дачиа Шьалуа-иԥа иахьатәи администрациа 60 штук, 60 цыра ракәын изҭаз зынӡа. Абри ала абра ацхыраара ҳмоуӡакәа ҳаанхазҭгьы, хьан ишырҳәаз еиԥш, аӡәымзаракгьы ҳзалҵуамызт абра агород. Иузрымхӡомызт. Уи уажәы ани иҳантәу акы ҳҳәоит, аха уи аибашьра еибашьроуп. Уақәымшәар. Урҭ ӷәӷәан дара. Абас ауп, нас, нас уахәрақәа анаалакгьы ҳалымҵрада ԥсыхәа амоуӡеит, са сгәаанагара уҳәозар, акомандирцәа иашаны ирыӡбеит убри ус иахьааилацәажәоз. Џьаԥҳаныла ҳаиқәшәамызт, аиаша уҳәозар. Исҳәарц абри ахҭыс ҳәа, нас абри абарџьа ҳәа ҳзықәгәыӷуаз, Лакәын икоманда ҳзықәгәыӷуаз, ус ҳаибадырны ами ҳшалалаз зегьы Очамчыра ҳаналалоз. Урҭ зегьы ааизҭгьы, аџьаԥҳаны иаҳзымхозгьы ҳауан, иҵегь ҽакала ҳҟалон. Иҭахазгьы аҭамхаргьы усшәа са сгәаанагоит. Иҭахон. Ари ус ахы иҭашәаны агрод ҳаламаӡеит. Ара ааҩык, 23 человека рыблит, сожгли нас все. 23-ҩык рыблит Бедиа поворот аҟны. Ааи. Нас, иашоуп, Рауль ишуҳәо, нас еилыскаауеит, ҳгәы былуеит, аха агород ҳгар ҳалшон временно, если мы приняли бы баржу, абарџь ҳадҳкылазҭгьы. Абни атанкқәа ишәехсуаз, Бесик, ушьа дықәҵоуп, Рауль, абни атанкқәа аҩны иҳашәҭа шәызҿыз, убри абасынтәи иааит, иахьӡуи, Мықә оборот, Арадуда антәи. Убрантәи, Цагерантәи иаагоз роуп. Убри, убырҭ мацара, о чём вы говорите? Дара рабџьар рацәаны ирымамзи ара иҟаз. Ҳара абџьар азоуп, аԥшьа абџьар акәын еиҳарак ҳзышьҭаз, ақалақь адагь абџьар, абџьар, есымша абџьар, уи нас ара сҿыцын, исҳәаӡом. Дара ирыман аснариадқәа абра иҭәын абра, зегь ҭәын, вообще склад ҭәын. Иашоуп, иашоуп, иашоуп. Абри убасгьы, ну, ҳара, са сгәаанагара аԥсабароуп абри аԥырхагахаз, иахьынӡамҭаз, са сгәаанагара, амшын цәқәырԥон, иҳәеит, иӷәӷәаны. Ирҳәон дара, дара рхаҭа ауп, абри иҭатәаз Алексеенко ҳәа сызҿу аҩӡба Толик ҳарҿоуп. Иаҳбон рҳәеит, уажә иаҳбон ҳанабахь, нас дара ҳарбон, например, саӡәгьы сымбаӡеит, се сымбаӡеит. Иахьцо атрассерқәа мцо, атрассерқәа иааигәаны ҳаан рҳәеит, шьҭа иааигәаны 3 километрак бжьазма, 2 бжьазма, уи се сызҳәом. Иааигәаны ҳаан рҳәеит, аха Простор моря. Иамуит рҳәеит, амшын ацәқәырԥоуп избоз. Простор моря уи акәӡом. Сурам ишыҳәоз еиԥш, зегь шәеибашьуан, аҷкәынцәа, зегь ҳаибашьуан, аха ицәгьоуп, аӡәгьы имҳәааит. Уи ианиаша ихаҵашьоуп ҳәа ҳшақәшәаз шәымбаӡо, иаҳбон ҳҳәеит, аха иаҳгозу, ҳаргозу, сами без этого. Нас шәазхәыц иара, уаҵәы уа абжаҩыкәа ҳҳәап, уара, что там, абжаҩык ара ҳаанхеит, ҳнаԥшы-ааԥшын, аҳәса ҳасаари дырхәит. Иаауҳәаз зегь иашоуп. Акызаҵәык иззадымгылаз убри хәыҷык иугхеит, имотор ақәгылоназ акорабль, акы апальто анахьӡузеи, ашорта ахәла анамгалеи, убри иахҟьаны аӷба зыӡхымҵӡеит. Убри иахҟьаноуп уи абрахьгьы изымааиз, мамзар урҭ ибзиаӡаны иаауан, зегьы русқәа маншәалан иаан, амни абушлат анахәланагала рыӷба аусура иаҟәыҵт наполовину. Амч ыӡит. Игьежьыр акәхеит ашьҭахьҟа. Шәара шәазхәыц, абри нейтральные воды ҳәа амшәымдыруеи, убри ҩымш иқәын Гәдоуҭанӡа изымцаӡеит уаҳа. Рыӷба аус ауӡомызт иҽеины. Абри ауп зегь зыхҟьаз. Мамзар зегьы кәаԥ-ҷаҷараӡа иаалон, дедгьы дааины дгылан уа, алашарагьы ирбеит уара иуҳәан еиԥш, зегьы просто кызаҵәык иҳамамыз ира. Асвиаз. Аимадара ҳамаӡамызт. Ҳаҷкәыны рациа зкыз аӡы дзааҳалан, дахәаҽхьан, цәгьала далаҳгеит. Ҳанаауаз, уи ус, ани ус. Ну, уажәраанӡа иҳәон еиԥш, Бесикы, абри, шԥарҳәо аурысцәа, невезение рымҳәо, погодные условия цәгьалаҵәҟьа иҳԥырхагахеит. Мамзар агьыс, ани абџьаргьы иҳамазгьы, агьысгьы хар ҳамаӡамызт, ари дырхәит, са сырхәит, аҷкәынцәа рхәит, аха иаанхаз уи хар рымаӡамызт. Аиеи, иаанхаз хар рымаӡамызт, аха ҳаӷба зыӡхымҵӡеит, зегь зыхҟьаз убри ауп. Ари аҵәца убриоуп. Ҳагруппа иахьабалак, особенно зегьы рхы бзианы иаадырԥшит. Аха ишырҳәаз еиԥш, уажә ирҳәаз еиҭасҳәар иԥшӡахон. Аиқәшәара ҟамлеит, иашаҵәҟьаны, аиқәшәара ҟамлеит, аӡә еиқәшәара ҟалаз изыбзиахон. Са исгәалашәоит, цәгьа маҷхом. Ардомби ҷиа ҳәа, Ардомби раԥхьа инапы абра иркуп. Абра абас ҳаакәыхшаны, абас ҳананылоз, абра абудкақәа гыланы алашарақәа зехьынџьара иркын, усҟан абри иқәшәеит. Ари инапы иақәшәеит, аха са ара уаҩы идгылар аума, иҵегь ҳнаскьаларами, ҳнаскьаларами. Ара ҳашнеиуаз, нас ари Чархьына ҳәа рыцҳа, уи ихьӡ Чархьына. Амиран. Амиран, аиеи. Уи ишьапы ахы анықәшәа зегь ҳааидизалеит. Амомент азы теряешься, аха уара дальше уцалар, ирыхәоз дрыхәит, иԥсы дыԥсит, аха нас аҷкәынцәа реигәылацәагьы зегь рыцҳа, аишьцәагьы зегьы шәара шәцалар рҳәеит, ҳара ҳаигәылацәоуп, ҳара ҳаишьцәоуп, шәаргьы ҳаҳҭцәоуп, аха шәара иҵегь шәцалароуп, ҳара ҳаибабоит, шәцалароуп. Правильно, правильно, правильно. Наҟ ҳнарԥырҵын, наҟ ҳдәықәлеит. Сара исгәалашәоит, абра зегьы, нас, ҳаивагыланы агруппа ҳаицын, рхаҵкы сцан, уи иҭахаз, уи ашьа, уи даҽакуп, еилаҵәаҵәа схәыҷык сҳәеит. Абра амилициа ҳнеиуоуп ҳәа абас иҟан аплан. Амилициа рҟны, нас авокзал аҟны, нас после принятия баржа. Апланқәа абас иҟан. Абаржа анҳадгылак. Аиқәымшәара. Дед рыцҳа, уи нас икоманда уи заа дааихьан, ишырҳәаз еиԥш, уажәы повторно исҳәар исҭахым. Уи аҭоурых зегьы уажәы еилкаауп. Егьи ҳара нас абра ишырҳәаз аиқәымшәа, ҵабыргны иаҳгаргьы, иаҳгаргьы. Уара уа икны узгыларазу, уҽузырӷәӷәаразу, иҳалшарызу, иҟаломызт уиаҟара амч ҟаломызт, уи амшәара акоуп, аха ус мчыла иҟаларын, ақәа ҳшәон ҳәа ҳгылан, аха уара умшәоит, аха умч улшарагь уахәаԥшыроуп, акәы машьына ҳманы уалҵыр, зынӡа умоу зегьы иахьӡу, угруппа зегьы ҭоурхар азҭа. Агьи нас иҟалаз здыруеит, аҷкәынцәа иалахаз ара иҟоу дыҟоуп, иахьа ҩыџьа аҷкәынцәа егьи. Аҟнактәи аибашьра азыҳәан, аибашьраҿы аԥышәа ишәоуз кыр ишәыхәаншәбома? Ҳара анализ ҳәа, ну, нас шьҭа нас изыхҟьаз, ишыхҟьаз ҳәа. Это уже штаб, штаб аамзи, штаб, ҳара штаб ауп, рядом с ним штаб. Урҭ еиҳарак ирдыруазароуп убри анализ ҟазҵада? Иҭабуп даараӡа, иахьа сышәзыӡырҩит, иара абри ажәылара Очамчыратәи иаҳа хәыҷык еилыскаауа салагеит. Аҵыхәтәанынӡа еилыскааит ҳәа сызҳәом, аха избанзар, сара уи ажурналистк иаҳасабала акәӡам сшахәаԥшуа, еиҳарак аҭоурыхҭҵааҩ иаҳасабала сахәаԥшуеит аҟынтә, макьана исзеилымкаауа, исзымдыруа даара ирацәоуп, аха иааидкыланы иуҳәозар, ииашаншәа еилыскаазар, ари аамҭа азыҳәан шьҭа арамза аибашьра иалагеижьҭеи акгьы ӡомызт. Ус ауми, нас, ҩымзи бжаки раҟара, хымз мӡацызт аибашьра иалагеижьҭеи. Ар еиҿкааны, усҟан акәым, уи ашьҭахьгьы акыр аамҭа аҭаххеит уаҩҵас аиҿкаара азыҳәан. Уи иҟамызт. Абџьаргьы ишышәҳәо ала, абџьар змамкәа ишәыцызгьы ыҟан, абџьар маҷын, аха еиҳаракгьы абри ар еиҿкааны излаҟамыз ала, абри алеишәа, аимадара, аизхәыцра, убарҭқәа зегьы акоординациа иубаратәы иҟоуп ишагу, еиҳарак аимадара, избанзар агәыԥқәа зегьы планк рыман, аха дара-дара иара ажәылара иаҿнаҵы аимадара рыманы иҟалаз еибырҳәо, егьи уарациа алоума, егьи уми, изакәызаалак ус еиԥш изыҟамлеит. Аиеи, нас, амшгьы ҿаасҭан аҽны, ииашоуп, убри абаржа иӡхымҵыз адесант аҭоурых убригьы хазы, нас аҷкәынцәа ҳрацәажәозар акәхап, зегьы-зегьы афакторқәа рацәаны еицылан убас еиԥш иҟалеит, аха егьа ус акәзаргьы, шәара шәажәабжьқәа рыла ҳара иаҳбарҭоуп, иҟан зегь реиҳа иӷәӷәоу афактор агәаӷьра, агәымшәара, апатриотизм. Убри ыҟан, убри акәзар ҟалап аҵыхәтәан ҳиааирагьы зыбзоурахаз. Даараӡа иҭабуп зегьы, агәабзиара аманшәалара ари аԥсҭазаараҿы ишәзеиӷьасшьоит, ақәра рацәа зегьы, ақәра рацәа. Шәара Аԥсны ижәбарц шышәҭаху, убри абара шәышықәса шәнеиуа, шәышықәсак шәахысуа, шәара ишышәҭаху Аԥсны иӷьацаны иҟало, ижәбо убас еиԥш Анцәа иҟаиҵа.